धूप दीपाने या ठिकाणी पूजन झालेलं आहे। विधिवत कार्यक्रमाला सुरुवात करूया। सर्वांनी हात जोडावं। सर्वांनी हात जोडून शांत चित्ताने, एकाग्र चित्ताने मी म्हणतो त्याप्रमाणे आपण सर्वांनी बोलावं। बोला, अरहं सम्मासम्बुद्धो। अरहं सम्मासम्बुद्धो। भगवा बुद्धं। भगवा बुद्धं। भगवन्तं। भगवन्तं। अभिवादेमि। अभिवादेमि। स्वाक्खातो। स्वाक्खातो। भगवता। भगवता। धम्मो। धम्मो। धम्मं। धम्मं। नमस्सामि। नमस्सामि। सुपटिपन्नो। सुपटिपन्नो। भगवतो। भगवतो। सावकसङ्घो। सावकसङ्घो। सङ्घं नमामि। सङ्घं नमामि। ओकास। ओकास। वन्दामि भन्ते। वन्दामि भन्ते। द्वारत्तयेन। द्वारत्तयेन। कतं सब्बं। कतं सब्बं। अपराधं। अपराधं। खमतु मे भन्ते। खमतु मे भन्ते। दुतियम्पि। दुतियम्पि। ततियम्पि। ततियम्पि। ओकास। ओकास। वन्दामि भन्ते। वन्दामि भन्ते। द्वारत्तयेन। द्वारत्तयेन। कतं सब्बं। कतं सब्बं। अपराधं। अपराधं। खमतु मे भन्ते। खमतु मे भन्ते। ओकास। ओकास। अहं भन्ते। अहं भन्ते। त्रिसरणेन सह। त्रिसरणेन सह। पञ्चशीलं। पञ्चशीलं। धम्मं याचामि। धम्मं याचामि। अनुग्रहं कत्वा। अनुग्रहं कत्वा। सीलं देथ मे भन्ते। सीलं देथ मे भन्ते। दुतियम्पि। दुतियम्पि। ततियम्पि। ततियम्पि। अहं भन्ते। अहं भन्ते। त्रिसरणेन सह। त्रिसरणेन सह। पञ्चशीलं। पञ्चशीलं। धम्मं याचामि। धम्मं याचामि। अनुग्रहं कत्वा। अनुग्रहं कत्वा। सीलं देथ मे भन्ते। सीलं देथ मे भन्ते। यमहं वदामि वदेत। अहं भन्ते। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇamahāpuññe pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Pañcasīlaṃ dhammaṃ katvā surakkhitaṃ, appamādena sīlaṃ sampādetha. Ahaṃ bhante. Sādhu, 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 sādhu. Buddhaṃ namāmi. Buddhaṃ namāmi. Dhammaṃ namāmi. Dhammaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. यानंतर या ठिकाणी बुद्ध पूजा पाठ, वंदना, त्रिरत्न वंदना या ठिकाणी होईल, सामुदायिक होईल। आपण सर्वांनी सोबत सोबत बोलावं। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vanagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantati, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nenaṃ, puññena metena labhābhimokkhaṃ. Pupphamilāyati yadā hita me kāyo, tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapadittena dittena tamadassinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonundaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ sugandhaguṇagandhinā, sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddhaṃ dhammañca saṅghaṃ sugatattanubhavā, dhātuva dhātugambhī laṅkāya jambudīpe, tidasapuravare nāgaloke ca thūpe, sabbe buddhassa binde sakaladessadise, kesalomādidhātuvande, sabbe buddhassa dasavadatanujaṃ bodhicetiyaṃ namāmi vandāmi cetiyaṃ. Sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikamahabodhi bodhi buddharūpaṃ sakalassa dāti, samūle nisinno va sabbāhi vijayattha patto sabbayuttaṃ satthā vande taṃ bodhipādamaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahaṃ ete namassāmi bodhirājā namastu te, bodhirājā namastu te, bodhirājā namastu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro puññasampadaṃ satvā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ gatapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Esa buddhā atītā ca, esa buddhā anāgatā, paccuppannā e buddhā, taṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Buddhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Esa dhammā atītā ca, esa dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokussatī. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā jāti jarā maraṇaṃ mahāparimuñcasāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Santaṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vasantu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavantu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Imāya buddhapūjāya kattāya suddhacetasā ciraṃ saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya dhammapūjāya kattāya suddhacetasā ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya saṅghapūjāya kattāya suddhacetasā ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ paranti. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. बोला साधु, साधु, साधु। Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. आजच्या या दिवंगत कालकथित बंसी काकडे या बाबांच्या 13व्या पुण्यस्मरणाच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं या ठिकाणी